Mapya nga dumog. Bahad ni Damag. Mabuting Balita, 1143, DZMR, Missions Radio. Itiag da mga oras tayo kakabsat, alas 5:51, itiag sapa. Anyan nga rakurak sakti. Naimbagal daw kakabsat iti Disyembre, may kadwa may kadwa iti mabilang iti bulan, iti Disyembre kakabsat, kat sinanamaak nga adaan tayo iti ragsak kada iti puspuso tayo kasangwan tayo manen, iti da iti maudi nga bulan. Iti da ito nga tawon kakabsat, madaydayaw iti apo, ta naman pa'y dati sa guban iti pasit, nasalud at tayo, iti da ito nga sapa. Praise the Lord. Hallelujah. Kaya ti Diyos iti maitantanok na mapadayawan iti da iti man nga gundaway ket kumusta mo nga iti paraangan tayo kakabsat kan iti panahon tayo ket agduduma adda nga idinagayo da ki Jiroas kakabsat ket Jiroas ket talaga kas lagbagyo iti tudo na iti nakadano na iti pasit ti Aurora nagpudot adi sa didijek man na San Mateo nagpiksa man to ti tudon kas lang hangko maawatan ang sa pasap ti pa nagtudtudo naman. Anyway, anyaman iti panahon nga daking kay iti dating gundaway kakabsat, masapul tayo at agyaman iti Dios. Ang runan iti panakaring tayo iti dating agsapa. Panaydayaw iti apo. Kada iti binigit ti programa tayo iti panaki addamanen iti panagadal tayo. Basta iti panagpipinibilig tayo babaan ti karalag ti agsapa natnon iti namnama manipud Lunes. Aging gana iti Biyernes iti dating istasyon 1143 DZMR Santiago City. Tinaragsa ka magkabkablao kada kayo. Iti Aldao iti Biyernes kastamot iti advance panang advance ko ti panang kablao ko kada kayo kakabsat iti Merry Christmas kinadalain iti 20 talon nga aldaw kas i-celebrar tayo kakabsat yagsapan at iti namnama manipud Lunes aging gana iti Biyernes iti dating istasyon 1143 DZMR Santiago City tinaragsa ka man kablao kada kayo iti aldaw iti Biyernes Lawrence Salazar. Saludsud ko Diya kaya't isuningan Itarpad mo ako Diya kaya't itimat na Ititalan nga dalawa Kaya't putiyagyan Asiwaya-waya Awan buteng awan danag Adarat kuwa daragsak Karot ako kararat ko ay wanang day tuibiyag ko iparik na narot kanayon
Alawen kakabsat agyaman tayo iti dayta nga kanta. Aya Jack kayat iti sumina manipud met laeng iti album tayo kakabsat nga sika iti gayem ko o para nalipatak pa yun. Numindo ti parabor mo ako. Well, may kadwa kakabsat nga Korinto kapitulo 11 bersikulo 23 aging gana iti 31 mabasa tayo nga hunana. Adipon kadi ida ni Kristo kasla akla agsasaong mauyong ngem nalalaingat nga adipon ngem isuda narigrigat iti panagtrabaho na ibalbalodak at ado iti panakasaplit ko at ado excuse me at ado ngem isuda iti kaaddak iti ngarab iti tanem namin lima sinaplitan dak dagiti Hudiyo iti sagtatalo pulo ket siyam namitlo as sinaplitan dak dagiti Romano ket naminsan na nauburak namitlo an narba iti barko naglugana ket iti naminsan may isang aldaw ang nagpatpataw iti taaw. Verse 26, iti namin adu apan nagbiyahe nagpegadak kadagiti layos ken iti tulisan nagpegadak kadagiti kadara ka Hudiyo ken kadagiti Hintil adu iti peggad kadagiti syudad peggad kadagiti letang peggad kadagiti tinga iti taaw peggad kadagiti mangnimlimo gagayem nabanbannog ken marigrigatanak masansan a mapuyatanak nabisinan ken nawawak masansan nga awan anak awan balay a pagturugak wen pagan anay ko malaksid kadagiti sabali pay abanag inaldaw ang madandanaganak gapu kadagiti amin nga iglesia no adda kumapsutak met no damatnag iti basol maladingitanak no masapul nga agpasindayagak ipasindayag ko dagiti banbanag ang mangipakita iti kinakapoy ko. Ti Dios ken ama ni Apo Jesus madaydayaw kuma itinagan na iti agnanayon ammuna sa anak nga gululbod. Idi addak di Damasco pinagwardyan nak iti gobernador nga adda iti babaen iti Ari Aritas dagiti ruangan iti syudad tapno patiliwnak ngem inkabildak iti kuribot sadak impababa iti maysa atawa iti may bakod ket nakalibasak kenkwana. Madaydayaw iti Apo kadagiti nga sasaunang intaya binasa manin anon nga pinagadalan tayo daytoy kakabsat manin anon kakabsat nga binasa tayo daytoy nga paset pakaistoryaan ni Apostol Pablo ngem every time na basahin po natin pagadalan tayo kakabsat adda kang kanayon iti napintas nga pasimudaag na iti nga mensahe ni Apostol Pablo. Ta makita tayo kakabsat iti panagrigat na. Makita tayo kakabsat di sinagaba na no kasatno nga impalaganap kasatno nang in-share dagiti sasao iti Apo. Iti rigat na nga napasaran adu kakabsat. No imagine tayo lang sila pisapitan da kabil da pa di kuribot tapos nga sobra kakabsat no kun tutuusan talagang martir. Nga mahanga nagbalbaliw iti ayat na kini Apo Dios. Han nga pinukaw iti panagserbi na iti Apo. Makita tayo dito kakabsat dagiti sinagaban ni Apostol Pablo. Saan nga nalaka? Adda dagiti kanitong kaslasaan nga kabailan dagito nga sagsagabaen na ngem ni Apostol Pablo mutlaing tinagpuna nya kunana inaramid ko iti kabailak iti amin asalisal nadanon kon iti pagpatinggaan iti lumba nagtalinaedak iti pamati. Inlipas kakabsat ni Apostol Pablo iti dangadang na dito'y daga ket nangibati iti maysa nga nakapimpintas nga emplo nakapimpintas nga legacy akas adda nga agbibiyag tayo dito'y lubong apay nagpintas kakabsat nga pagulidan na nagpintas kakabsat nga pagbasihan iti panagserbi tayo ingyanan halos mapugsat iti anges nan agtultuloy lat ang agserbi kumusta kakabsat na nabato ka din iti kamatis iti panangikaskasabam iti Apo napakulan ka din kabayatan iti panag-share mo mabalin napadara ka din iti panangiwarwaragawag mo iti sasao ti Apo mabalin nga so magmamano ka natay agdingdingig wen ngem kaaduan ka natay ket saan iti siit kakabsat nga adda di bagbaga na dito nga siit iti nga sagsagabaen kakabsat nang ipaay ken kuana iti rason tapno ti kasta saan nga agpalangguad saan nga nagpanakkel, saan nga tumangsit, no di iti amin na tiyempo, masarakan na iti bagbagi na nga adda nga kumamkamang, ken dumadawat iti panangidalan, ken panagtignay iti Diyos,
kenkwana. San nga kari ti Dios nga kanayon nga nalakakabsat iti panagbiag tayo nga Kristiyano. Ngem inkarina nga kadagiti tiyempo nga mapadas tayo, kadagiti gundaway nga addaan ti dinadagsen, kadagiti tiyempo kabsat nga mariribukan tayo, kadagiti tiyempo nga hantayon nga kabailan, iti problema nga sangsangon tayo, ipaayan na tayo iti pigsa, nga kasapulan tayo madaydayaw iti Apo. Ket numan pay addaan tayo kakabsat iti naduma-duma nga sagsagabaan, naduma-duma nga dadagsen, naduma-duma kakabsat nga rikriknaan, inkarina mutlaeng iti Dios nga umanay iti parabor na para iti tunggal maysa kada tayo, ken iti anyaman nga kasasaad tayo. Saan na ka nga upayan iti parabor iti Dios ayating nga kakabsat? Da kayo nga da kadagiti radyo da. Ket saan nga pulos nga maibus ita into no bigat kadagiti sumulsarunong aldaw. No kita iti tattao kakabsat, ayawan iti sabali nga mukhang bibig po nila kundi akong kahirapan. Nagrigat iti biyag, nagrigat iti biyag, nagrigat iti biyag. Ngem no kitain tayo kakabsat, adu iti parabor iti Apo. Yes, pudno po yon. Totoo po yon. Aya, pudno da kakabsat. Nga talaga narigat iti kasasaad tayo. Ngem no ay ayam ta sa rilim nga kidarigat iti biyag marigrigat aklaan kas ay iti kakabsat no ammom ni Kristo umanay iti parabor na iti tunggal maysa kada tayo. Ngem siyempre masapol nag-workout tayo, masapol mo't nga isabuhay po natin kung ano po yung nilalaman. Iti pamati tayo kung kumakabsat. Kaya, doon iti pamati tayo, talaga nga ipakita tayo nga iti pamati tayo. Yawan makapatas tayo amin tirigat kakabsat dito ilubong. Ngayong kapintasan ta ti Diyos nga mabalin nga pagsanggiran tayo kadagitoy. Umanay iti parabor na inmang sabot kadagiti kasapulam kabsat. Umanay iti parabor ka na kanyak, umanay iti parabor na tunggal maysa kada tayo aming kakabsat. Anyaman iti kasasaad mo, iti dayti nga bigat. Awising ka, iti tarigagayam, iti panagtignay, iti Diyos ken ka, iti dayti nga aldaw kakabsat. Mamati ak nga aming nga Kristiyano, aming nga namati, aming nga mamati kini Kristo kabailanda, kas kini Apostol Pablo, iti maaddaan, iti rason nga agyaman iti Diyos, iti tinga, iti adu nga kapadasan, iti panagbiag. Adda iti nabileg nga kinapudno kakabsat ko na napigpigsa iti panakabalin ko no nakapsot ka. Anya nga kinapudno daytoy kakabsat. No talaga nga matarusan tayo kakabsat iti kay papanan na. Kari iti Dios nga aramidon na itid na ipaay na tungpalan na tapno maaramid ti anyaman nga pagayatan na iti tunggal maysa kada tayo. Daytoy ket maysa kinapudno nga masapol kakabsat nga maamuan tayo. Nga saan nga maaramid, ken saan nga agtignay, nga nananay iti Diyos kada tayo, aging gana, nga saan tayo nga palubusan nga agtrabaho kada tayo, wenno laplap pudad tayo isuna. Aya, ti Diyos kabailan na, nga pabittaken iti maysa nga bulkan, ket nabilbilig pay, ngem di kung kunatay nga ang bomba. Mabalin na nga paggingginiden iti Diyos, iti daga, babaen iti pigsa, nga maminsa nga gasot nga ribo nga daras, nga napigpigsa ngem iti atomic bomb. Napaadda iti allawig nga nangipahay iti adu nga kuryente kada sa nga pulo nga segundo ngem kadagiti aming electric power usarin da Amerika iti makatawid. Iti maysa nga kimat kabailan na nga puran iti maysa nga balay nga nakatakderen iti las-o ti 30 nga tawen. Ngem kadagitoy nga banbanag kakabsat saan tay nga makita ken marikna iti kinabileg iti Dios. Ngem intuno nagtignay iti Dios iti biag iti maysa nga Kristiyano nga adda nga sumangsango iti bagyo iti biag, ket ipayan na iti pigsa ken bileg nagtultuloy, adda mangunod na iti nananay kakabsat nga panagtignay iti bileg ken panakabalin iti Dios ken kuana. Haamo pay kadi nga na-approve kakabsat, nga iti las-od ti panagbiag mo no manunga tawon kan. Aya, ti parabor iti Apo, hana ka binaybay-an. Tatapay nga sumuko ka, tatapay nga 50 mon, tatapay nga manut tawon mon kakabsat 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80 hanggang 100 tatakapay nga sumuko kakabsat. Hindi mo ba naranasan yung blessing ng Panginoon kadagiti naglablabas nga aldaw? No kasatno ti panagannad na ni Apo Dios, no kasatno iti panangaramid na nga magbalegi ken ka, mabalin ken pa-check. Kasi mo iti aramiden na ken kakabsat. Kaya nagkapkapoy kagapo iti kinado nga problema, agtalag ka. Aya, kadagiti tiyempo agkapoy tayo, ijay nga agtigna iti Dios tapno ti kasta papigsaen na tayo madaydayaw iti Apo. Iti kinakapoy tayo, pabilgen na nga kumpleto iti bilig iti Dios, iti panagbiag tayo. Isu nga hantay agsarimadeng, agserbi tayo ta iti Apo anyaman iti mapaspasamag kakabsat. Taday ti kapintasan, katalgadan,
kasayaatan nga mabaling nga aramidin tayo iti daytoy nga nakarigrigat nga tiyempo iti panagbiag. Amin tayo makapadas kung agarta tayo. Ngam no agrigrigat kalagarudan, awan pa ni Kristo iti biag mo, doble pong pasakit yan. Ngam kasayaatan laon ay kakabsat, ngayon no, marigatan tayo man iti daytoy nga biag ditoy lubong, adda iti mabaling nga mangliwliwa kada tayo, adda digiti sasao iti Apo, adda digiti nga programa tapno ti kasta mapabilig kayo, mapabilig tayo kakabsat. Dagiti marikrik nayo kas jay mo iti marikrik na. Kaya kasimot mabaling nga kasimot tinariknan ni Apostol Pablo, nga magyaman tayo tahan tayong insina, iti panagkita tayo iti Dios. Madaydayaw iti Apo. Adda iti naindaklan nga mangisalakan, makita tayo na maisalakan, mangisalakan ni Apostol Pablo. Nasursuro ni Pablo nga gapu kadagiti panubok, aya mabalinan na ta nga idaydayaw iti Dios. Saan tayo nga umadayon kakabsat? Dayta kakabsat iti nang liwliwa. Nang ipaay iti bangar kada tayo kadagiti gundaway, kada tayo ket nagsagaba iti kasta unay nga panubok iti biag. Aya, tanod dumangamin taramidon tayo pasugnot tayo. No dumangamin ket tilaan niya ti papabasulon tayo kakabsat. Awan ti sabaling aramidin no Lord agyaman aklat ta ori kas di mapaspasamak idaydayaw ka itantanong ka amom kabsat no kasjay. Aya makarikna kay ti pannakabangar. Wan narigat kapsat nga aramiden, nga masapol nga aramiden no kayat mo, nga dayta rikriknam ket bumangar. Added pa, yung mga nagpre-pray po sa atin, digdi mga ikarkararag kada kayo kapsat. May nga adal nga masapol nga masursuro, iti tunggal may sa kada tayo kakabsat. Kitahan tayo man, no kasatno nga pinadayawan ni Apostol Pablo iti Dios iti panagbiag na, in spite doon po sa kanyang pinagdadaanan. Babaan iti adana iti rag-o nga kankanayon. Dahil nabasa tayo kakabsat iti sitwasyon na, sa palagay nyo, deserving ba ni Apostol Pablo nga adkaroon pa iti rag-o? Aya, iti nakatado nga napasaran na nga kapadasan, uwan kakabsat kuna na iti verse 9, maragsakan launay. Kuna na, aya, hana nga gragsak kapo, gapo di paspasamak na kakabsat. Ngam addalat ta iti nagsingsingayan nga rag-una, ragsak nga ipapain Apo Diyos iti kaunggan na kakabsat. In spite karagidjay nga banbanag na pagpalasan na. Babaan ti ehemplo ni Apostol Pablo, kaya't na nga agragsak tayo mo ititing nga iti panubok. Aya, mabasa tayo mo iti Santiago kakabsat. Agrag-o tayo, hantay nga agrag-o gapo iti dayta nga dadagsen adda kada tayo. Ngam agrag-o tayo kung nakalpasan na dagiti nga banbanag adda iti ada isingsingayan nga aramiden ni Apo Dios iti tunggal may sa kada tayo. Uray no awan iti makita tayo nga rason kakabsat nga agragsak tayo. Nya di kunana di Pilipos nga isu ti talagang nang-encourage kanyak mat iti daytoy nga agsapag kakabsat. Kan kanayon kung mga agrag-o kayo iti Apo kunak manen agrag-o kayo. Wan tao tayo laeng kakabsat. Nga dumtungmet ti pannakaupay, pannakapaay. Adda dagiti gundaway kakabsat nga talagahan tayo nga malapdan. Agarubos iti luhaga po iti paspasamak iti panagbiag tayo. Kaya saan laan nga di napasamak ni Pastora Joy, adda mo digiti personal nga problems tayo, na dumaduma nga kapasamakan iti biag tayo, ngam hantay nga maliklikan kakabsat, nga ibaga iti Apo. Ngam, hangkong iti narigagayan, when pinanunot nga sumina kenkwana, no dikit digito'y Apo Dios nga banbanag isu ti naging stepping stone ko tapno ti kasta umuneg pay. Ay ti panakaamok nga agyaman naklat ta o Apo kadagiti nga gundaway. Taking ka adda iti masakbayan o Apo. Tarigagayan na Apostol Pablo kakabsat nga agtalinaed kenkwana iti pannakabalin ni Kristo. Ket uray man pay kay papananakat panaglabas na iti panubok tapno magun-od na dayta nga bilig iti Dios. Aya, pagragsakan na latta kakabsat. Nagrigat nga pasamak nga masapol nga ikantayo ulat ta adalat ta iti paset kakabsat iti rag-o no maawatan tayo kakabsat. Aya kadagiti puso tayo imtinudumteng dagiti nga panubok iti panagbiag tayo nga intunupudno nga agari iti panakabalin iti Dios iti panagbiag tayo kakabsat ket mabigbig tayo ngano dumapilyen iti Dios iti panakapadas tayo tapno maipayan na tayo iti bileg maaddaan tayo iti rason nga agragsak anya dayta nga rason kakabsat gapu kini Kristo. Amen. Saan na nga pinili ti agrag-o tapno di kasta panunutin iti sabali nga isuna ket nga indaklan nga namati. Saan na nga panpanunutin no anya iti ibagay iti sabali kenkwana. Panpanunutin na maipapan iti Dios ket no kasatno iti panangkita na wenno panagkita iti Dios kenkwana. Anyan nga naindaklan kakabsat. Anyan nga ehemplo iti panagserbi ken pamati ni Apostol Pablo kakabsat. Agrag-o ni Apostol Pablo gapu kini Kristo. Anya ti karini
Inya ti kari ni Pablo, awan anyaman na kenkwana, no mabalin iso na nga kaslamaag, into no adda nga agragsak isuna, iti tingga iti ado, nga rigat. Apay, agsipod ta babaan, iti panangaramid na iti kastoy, maidaydayaw iti Diyos, iti panagbiag na. Aya, anyan nga idumdum mga ragsak, into no magunod iti Diyos, iti amin nga dayaw, ura iti tiyempong ado, iti pakasuutam. Agsipod, tano dagduma aramiden iti Dios nga agbalay tayo uray no adda nga marigrigat tayo kakabsat. Kasatno tayo nga agyaman ka dagitoy nga panubok. Laglagi pun tayo kakabsat. Nga umay iti panubok kada tayo. Yeah. May isang kinapudno iti biyag kakabsat itunggal namati. Urahampe ka namati agyaman tayo datayo nga namati ta bigbigan tayo nga adda iti Dios into dumteng iti panubok iti biyag. Yeah, laglagi pun tayo kakabsat nga daytoy ket daytoy ti kinapudno iti panagbiag tayo. Hanak pay mahanak mamati nga awan iti tao nga naka-experience kakabsat iti panubok iti biag. Laglagi pun tayo kakabsat umanay iti parabor iti Dios tapno ti kasta sabten na dagitoy kasapulan tayo. Laglagi pun tayo nga iti Dios kakabsat adda nga ti sasaganang agtignay kada tayo tapno ti kasta maipaay kenkuana iti amin nga dayaw, amin nga gloria kakabsat. Aya, kunak manen malagi po di napasamak. Aya, kada kami iti naglablabas nga aldaw, nagtalinaed kami, uray niya ti mapaspasamak apo. Agtalinaed kami, halaeng kakabsat, nga timagkara, kam adumot iti napabilag, nga tattao, babaan iti inaramid ni Apo Diyos, iti kasasaad, iti panagbiag mi. Kas pangarigan man lang, aya, di napasamak kada kami kat nagwala-walaag. Aya, naginumak, nabakslaidak, ina katati mapasamak. Umuna, kitaan tayo kakabsat, mapukaw ka kina Apo Diyos. May kaduwa, aya, halaan maidadanis kang talaga. Ni, pastor daytoy, namati daytoy, ni apeng ikaskas niya, ide, ada di panubok. Di ba? Yun yung mga nga dagiti mabaling when possible nga nga ibagat ita tao. Ngem into no agtalinaed ka kadagiti gundaway kakabsat saan mo amo ti aramiden gatpo iti kasasaad mo adu iti mapabilid kakabsat daytoy iti nakita ti adda nga kasasaad mi kakabsat. Hala nga siya ti mapabilid. Hala nga nga hala nga bless na ka. Adu dagiti tattao kakabsat nga mabalin nga mga pabilid ken ka. Wenno adu dagiti tattao nga bumilig babaen iti agdamang kasasaad diyo. Madaydayaw iti tawag kami kakabsat. No, pilyem na. No pilyem tayo kakabsat. Ayan, no tulungan tayo. Wenno kuwan tayo man nga no pilyen tayo ti agserbi, ket tulungan tayo dagiti sa sarili tayo, agpakumbaba, agtulnog iti pagayatan na kada tayo, magun-od tayo iti rag-o, iti Apo. Aya ipakita na iti pannakabalin na kadagiti bibiyag tayo kakabsat. Adda laeng nga di rag-o no di ket di ipaayan na tayo kakabsat iti healthy life o physical. Aya, siyempre adda kada tayo agpaiso ngem di ka panunutan tayo nga adamot ni Lord nga mabalin nga pagitaklina, adamot nga ni Apo Dios nga mabalin nga pagitidak kadagiti nga dadagsen ko. So no kasi ti panunot mo kasi nagrag-an. Aya hanggo ibaga nga na hangkay problema kakabsat. Ngem no adda iti namnamaan nga mabalin nga mangtulong ken ka, maibsan po yung pain na nga marikrik na tayo ang kadi kakabsat. Kaputa dalam namaan tayo nga tumulong adda ni Apo Dios nga mabalin nga mangtulong kada tayo. Aya, isuna iti Dios nga mabalin nga mangtulong hangag surrender. Ayahan nga maupay. Talagang 100% mabalin ng den iti tulong na iti tunggal may sa kada tayo. Madaydayaw iti Apo. Kumusta kayo di daytoy nga agsapa ayat nga kabsat. Kas ibingbingay ko dagiti nga sasaod ti Dios. San ko nga mo no para ken kada iti nga mensahe when adda ka man nga maupay. San mo nga muno anya ti aramidem. Mabaling nga maawanan kan iti namnamay iti daytoy nga gundaway. Makitam ken mariknam kuma iti panagtignay iti Dios tabiyag mo iti daytoy nga gundaway. Adda iti rason nga agrag-o ka, agaramid ka. Wenno adda iti rason kakabsat nga agrag-o ka agsipod ta adda iti Dios nga sikikita ken ka iti amin nga gundaway. Adda iti Dios nga mabalin mo nga pagitaklinan, adda ni Apo Dios nga makikita na iti pagdaldalanam uri pa iti sistema iti dayta nga pisikal nga bagim ammo na kakabsat, ammo iti Dios. Sapay ko makakabsat ti dayta nga gundaway. Matuto po tayo. Dayta takli nga ipaay dagiti nga dadagsen tayo iti Apo.
madaydayaw iti Apo. So nalaeng ikabilgan ken kasayaatan nga pagsanggiran tay kadagiti nga gundaway. Makipagkararag kayo man kanya iti daytoy nga gundaway. Amami nga nainlangitan, Diyos mi nga manakabalin. Amin. Ari ti amin nga ari katanukan nga Dios gayem sa rikad iti amin nga tiempo. Itantanok da ka o Apo Dios, idaydayaw da ka. Anyan nga nagimbag ka iti panagbiag mi. Adda man iti tiempo nga kaslag dua-dua kami Apo Dios iti ayat pinbilig mo. Pakawanen na kami Apo kasi adal mi iti daytoy nga panagbiag Apo Dios ni Apostol Pablo. Ket no kasatno nga sinango na dagiti nakadto nga kapadasan iti panagbiag na uray pay Apo Dios kadagiti dagiti personal nga kasasaad na wenno sitwasyon na nga rigat na o Apo Dios agyaman kami o Lord God na adda nga nakita mi nga inlapaw mo tinulungam daytoy nga kabsat mi Apo imparangarang mo kay kuana ti kinatan-ok ken kinamanagayat mo nga Dios. Apo kas tamang teramidem ti tunggal may sakada kami ngagdingdingig iti daytoy nga kanito Apo nga adda nga sumangsangot ti adu nga kapadasan ti panagbiag adda man iti mapupay marigrigatan kas mawawanan iti namnama Apo sa gidem dagitoy nga kakabsat ita sa dinuman iti ayan na anyaman in tigapuna kasatnuman kadagsan dagitoy nga kasasaad da Apo ikamang ko ken kadagitoy nga kakabsat ket maiparangarang iti bilig mo kadakwada ita itdem Apo ti talnaken panagbalay ket mariknada Apo iti naindaklan nga sagid mo iti daytoy nga daw madaydayaw ka Apo Dios madaydayaw ka o God kadagiti kakabsat nga madamang agsaksakit iti daytoy nga gundaway daytoy nga ubinga Apo Dios nga adda ditoy ospital nga agdamaw Apo Dios daytoy nga Lord dawatek man iti panangwaya-waya manipod iti dayta Apo Dios nga addang kaririknana Apo iti daytoy nga gundaway itinagan ni Jesus itdem Apo iti panakaagas itdem ti panakawaya-waya kini baby nga kabanyero Lord God iti daytoy nga gundaway hallelujah kadagiti kakabsat nga dingdingig kadagiti ospital iti daytoy nga tiempo Apo itdem man Apo tinindaklan nga imam tapno ti kasna Apo mawaya-wayaan manipod kadagiti nakabaludan da kadagiti adda ti katrida o Lord God nga naidalit iti sakit itinagan ni Jesus kadagiti darikliknana iti daytoy nga gundaway awan ti kabailak kung adda ti maramidang para kadakwada Apo kadagiti kakabsat nga adda nga glamlamis iti pamati da isublim ti ragpo ti panagserbida ken kaapo ipayab dagitoy nga kakabsat ti bileg na sumango kadagiti na dumaduma nga pakasukutan iti panagbiagda ket ipayam Apo ida iti bileg kadagiti nagdingdingig ita nga awan pa iti nananay nga natalged nga relasyon da ken kaapo agtimek kaman kadagiti nga kakabsat ket lukatam iti nainlangitan Apo nga matmatada iti daytoy nga kanito kadagiti amin Apo Dios nga ministrom nga insaad po tinaduma-duma nga churches Apo kas agtakder da intulo Domingo Apo Dios dawatek iti pamulot mo ket dagiti sasaom nga waragawag ta na isingsingayan kadagiti agdingeg Apo Dios ket mariknami manen Apo Dios tayat ken presensya mo Apo agyaman kami ti daytoy nga gundaway ket kukam ami gloria dayaw ken panagyaman itinagan ni Jesus amen amen thank you Jesus thank you Lord. Balbaludak dadagsen dakkel basul ken bai ngem tinignay nak ni Jesus itan na balbaliwan biag natignay, oh natignay, keto aglitlipyas ragut puso, sinagidnak ketitan amok natignay, pinaimbag na. Alawan kakabsat agyaman tayo iti dayta nga kanta na tignay hitouch ni kuno natin English et kung kablawan da kayo aming nga dumdumngeg iti dayta nga kagundaw ko kay kadagiti da sibsibay ti radyo da naimbag nagsapa tayo nga awan labas na kakabsat happy Sunday into the next day. Well, good morning kini Tita Arlene nga Pascual, madamamot nga magdingdingeg. Good morning sa lahat, blessed weekend. Vivian Benevente, good morning Pastor into your family. Merry Christmas po. Madaydayaw iti Apo iti daytoy nga sapan apnuan iti namnama kini Sister nga Ingracia Daliego Aliado. Blessed morning Pastor in your family.
Kini Sister nga Jo nga de la Cruz. Good morning, Pastor and everyone. Salamat takan kanayon ano salon at kami Pastor ken adda time nga agbuya manan iti live mo Pastor. Thank you Sister Jo. Kini Pastor nga Ricky Nelson Barrett, good morning. Alma Bicarme Pimentel, good morning Pastor and to your family. Blessed Friday sa ating lahat. Kini Sister nga Jo de la Cruz. Advance Merry Christmas everyone, especially to Pastor Lawrence and family. Thank you. Kini kanakak ni Major nga aming nga makadangdang. Good morning Pastor Uncle Lawrence. Advance Merry Christmas and God bless. Okay, thank you, blessing mo ka anakan. Okay, Jennifer Caro, blessed morning everyone. Lenny Giab, kuna na good morning Pastor. Thank you Lord. God bless po in your family. Elvira Pangan, good morning po Pastor at sa lahat. Ofelia Manangad Gorospe, good morning Pastor. Merry Christmas iti Apo. Tarabayan na ka kanayon Pastor. Kanana Hazel Cho, blessed morning Pastor and family. Ma'am Shirley nga Dumon, good morning Pastor and all brethren listening to Pastor Lawrence Gospel Message. God is good to everyone Pastor. God bless us all. Marvio Ligario, morning sa atin lahat. Happy Friday, Pastor. Si Sister nga Jinky Rakal. Amen. Praise God. Thank you, Lord. Happy weekend, Pastor. Joy and DZMR family. God bless. Pastora Mercedita Magno, blessed morning po, Pastor. And Pastora Joy, advance Merry Christmas. Thank you po sa Word of God na maka-inspired iti biyag araw-araw madaydayaw iti Apo. Amen. Maylin ko na amen and amen. Ini Ma'am Rubilin Daro Agustin. Praise God. Have a blessed morning, Pastor and family. Blessed morning to all. Thank you, Pastor, for the message. God bless you and your family. Una naman ni Maribik Aliaga. Ma'am Robelinda Arok Agustin, good morning po. Paripay kini Sister Elvira Apangan, amen. Jo de la Cruz, Sister Jo, praise the Lord. Mayat nga sermon mo, Pastor. Sister Marinol Sumera, blessed morning, Pastor. Kastamot, iti pamilya. Ma'am Biron, Sir Alex, good morning. Kita kayo amin dita Bacnor. Joe Bartolome, blessed morning po, Pastor. And Pastora Joy and family, madaydayaw iti Diyos. Apo, amen. Ini Sister nga Ingracia Daliego, amen. May Reynold Sumera, amen. Jose Viernes Salakop, amen. Marisa Madriaga, blessed morning Pastor and Pastora Joy, glory to God, amen. Blessed morning Pastor Lawrence and family ko na ni Sister Leia nga Cabanyero. May Reynold Sumera, yes Lord. Oripay kini Sister Wilma Rivera, good morning. Sister Leia Cabanyero, good morning. Jinky Rakal. Pastor, thank you so much for a very inspiring message of God. Glory to God for your life. Pastor, you're such a blessing to our spiritual life. Thank you, Sister Jinky Jem Mabawag. Kini Pastor nga ni Manong ko nga Cesar Gabayan, good morning, blessed morning Pastor Lawrence. Meron Sumero, hallelujah Jesus. Elvira Pangan, amen. Sister Ingracia, amen. Leia Cabanyero, thank you Pastor for sharing the word of God. Meron Sumero, thank you Pastor and God bless you always. Josie Ramos, Jim Rose, Timingsil Castillo, kini Lerma kay Teacher Lerma Valenzuela Pascual. Happy birthday, Teacher Joy. Okay. Teacher Cindy. Ay, birthday na talaga ni Sister Cindy. Okay, reply kini Catherine Kinsay. Good morning, Pastor. God bless you and your family. Catherine Kinsay, amen, amen. Well, madaydayaw iti Apo kakabsat Christmas ket may nga tarigaga iti dayto nga programa kakabsat ket makaitidmet iti radyo kadagiti agkasapulan kakabsat ket ti Missions Radio tayo kakabsat adto ti agkasapulan iti pannakaisalakan no kay iti makipagpaset iti dayto nga programa iti dayto nga istasyon kakabsat nawaya kayo nga makipagpaset baban ti kararagyo or mabalin kayo nga mangi iti radyo wenno anyaman pay kakabsat nga mabalin nga maitid tayo met kadagiti sabsabaling agkasapulan kakabsat iti pannakaisalakan no man pay hang kay makaafan iti field nga kunada iti panagmission tayo adda ti mabalin nyo nga aramiden kakabsat mangi kararag mangi paay, mga babaet, wenno anyaman pay kakabsat. Ngayon, anyways, mabalin tayo ng admission ken makipagpaset nga kadwa tayo iti Missions Radio wenno 1143 kakabsat. Ori mabalin tayo nga i-Christmas. Kaya mga donate kiti do nga radyo nga iti duty DCMR for sure may yapan met kadagiti kakabsat nga kasapulan ti pannakaisalakan nga pay nga nakangeg iti sasao iti Apo. So nawaya kakabsat iti dayto nga programa ket kumontak kayo dito 1143 DZMR kakabsat ato di kastano nyaman dagiti mabalin yung ma-share iti dayto nga istasyon nasayaat ken ket appreciaten bila unay. Well, makiagyaman akman kakabsat iti lasot 30 na minutos nga kay panagdingeg iti dayto nga programa ti agsapan atwan iti Nanamaw. Happy weekend at kikita tayong tumanan into no sumarno nga Lunes kakabsat. Nadaydayaw iti Apo Lawrence Salazar na imbagal daw iti Biyernes.
Nangyigan tayo ti programa, ti agsapa anapnuan tinamnama.